Khwai Tulasikok Ardi Block ni bisingo khapja Champo ar Ujal Moidan kamio Tulasikok Ardi Block ni Naikolma bai Champo ar PHC kaisa emergency malaria mass scanning program khaika khlai thanio Ujal Moidan kamini tongkosong tongnai lukurokno nangmani bithi bori rok bakjaka tai 36 lukurokno malaria test khlaioi khoroktam positive manjaka tai khorokni PF tai khoroksa PB Chanarok tini oro tamni bagai phaimani tini phaimani khai omo emergency malaria health camp khaina ni bagai phayo unkha malaria screening khaika khai jeng malaria screening simi je bithi nangmani omo robo riklang kha koijana unko test khaijaka total screen khaimani kha 36 ke positive rokhama manjaka positive khai 3 jana mankha PF 2 jana khai PV 1 jana ke unko aron bisingo koijana female koijana male rok manjaka na cherai rokhai to tong cherai di jana cherai ekjon khai female lesser by male kom female basic nong mo kami khai Ujal Moidan kamjon modin oro tini tamni bagai phaimani जों oro tini malaria notuyoi जों samung khainai hi phaimani do oro जों malaria mass screening mane Ujal Moidan kami o jaga angkha backward area o jaga o जों jodi abono borok na naya hangkai borok malaria manjagai tong hangkai borok to o bai hospital be onek chalu borok na जों abon bagai oro phaiye जों test ma khaipeka phai koijana narok tini test na hajaka tini test khaika total 36 hingka aro ni bisingo tongo positive 3 jona khorong ni hingka PF te khorok sangkai PV positive hingka cherai 5 bosorni cherai acha hingka mo sabo organize khai sab khaika जों Tulasikor block ni hoite जों te oro Champor PHC ni hoite जों phai acha under East Champasora hambai